Yan, dyan. Sige, kaliwa. Kanan. Lapaw, lapat time. Kaliwa, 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 kaliwa. Ha? Kailangan daw? Ma'am, dito lang. Punta ka dito lang. Doon. Doon kayo mag-park. Doon kayo mag-park, ma'am. Tapos tanggalin yung nag-jacket nyo. Tapos doon po. Kabila naman, kabila naman, kabila. Park ka na ako, sige. Kanan na, kaliwa na, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, sige, for kaliwa, for kaliwa. Hanggang 50 seconds to. 1 minute, 1 minute. Yan ang sir, okay na yan sir.